kuchokera ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi, imeneyo ndi Facebook page komanso ku wireless yanu ya Times Radio. Tafikanso ndi program ina ya kwa Gwanji, program imene timafunsa funso kuti kodi kunjaku kwa Gwanji, timayankha funso limenelo powunikira nkhani zikuluzikulu zimene zachitika kuchokera dzulo kufikira mwina pano. Ndiye pamande ndimakhala ndi mkonzi. Okay, afro yapita tindevu mwachita bwinobwino, jacket ya blue, muli serious tu mkonzi. Kuti mwatani. Ine nona ngati muna kuti ziko mwambiri tu. Kuti timatero. Ndi uli mene mangana ino mwana kuti ziko mwambiri. Yeah, ziko mwambiri. Tatokoza mkonzi. Ndetu. Mkonzi tufuna tikambirane nkhani za lero. Mbali yako muli ndine ndevu zamwayi wanda msisi ziwena zikhale chonchi. Zizone kananga ndevu zamwayi wanda ndevu. Wanda ndevu. Kuti ziri so ndevu zamwayi za mpanda. Koma manga soka mpanda ryonje. Kuti mugweza moto. Nasiya. Chabwino, nkhani imene ikupezeka pa tsamba loyamba la Daily Times, nkhani yayikulu ndiyo kuti amuhala sakukhalaso ukoweruza milanduku pamene akudikira kuti iwo nkhani zawo zithe. Zimene kutero eti kuti iwo monga ngati judge atachoka kukhala a chief secretary to the president and cabinet, monga adapita on secondment, amaina abwerere ku ntchito yawo. Nde adabwerera adi kumene kukalata zidalembedwa kuti abwerera, but zimaonekabe kuti kukhala kwache kudali kovutirapo. Pokuti atangomaliza uku kudamba mabwera nkhani zina zimene zidachitika ali mbali yawo. Zimene mwinaso nkufufuza kwawo ombudsman adafusa mafuso kwawo pemphaso mwina a judiciary kuti aonikepo pamene pakuti kuti zizikhala bwanji kuti ajajiwa ali ndi nkhani zina uko. Nde ukuku kodi iwo atha maweruza milandu akudikira kuti wawo weruzidwe zikhala bwanji, zikuti bwanji mkonzi. Yeah, mene mwana kuti amuhala pali ndithu nkhani zawo zingapo zomwe akuoneka akuoneka benkhani ya mukumbukira bwinobwino anatchula pa nkhani ya ma generator kuti ali involved pa nkhani ngati zimenezo. Komanso mukumbukira bwinobwino kuti amayankha so mlandu wa kuchosa kwa kuumiriza a chief justice kuti akapume. So nkhani ngati zimene zizi ndoti ngati ya mageneta ndoti idakafufuzidwabe. So amuhala ndoti singakhale chinthu cholondola kuti munthu pamene anthu akufufuza iwe uzipereka zigamulo ku court. Chomwe ndikuona ine choti so even sizimayenera sofika poti mpaka na auze amuhala kuchoka ku executive arm of government sana kapita so kupanga cross to the other kachiwiri. I think chomwe anakapanga ndiyoti atafika pa level imene chayikulu yoti ana decision maker this side. I don't think kuti amayenera so kuti azibwerera kumakakhala so judge. Ndikuona ngati position yawo inali very compromised. Ukuku anali munthu kuti amapanga ma decisions. Yeah, so mwina chinthu choti anazipalira wokha makala kuti munthu wachoka udindo uku kumabwereranso kumamota anakangopuma kuti nkhani zawo udindo zomwe ankapanga ukusakhale zizipanga interfere ndi ma decisions amene azipangawo. So inu mutakhala kuti mufuna mwapase langizo a judge amuhala mukhoza kuwapempha kuti mwina atangopuma. Ineyo anakapuma nthawi yomweji amaliza ntchito yawo ku executive arm of government anakapuma kuganizira kuti popeza ukuku amapanga ma decisions akuluakulu oti mwina ena ali mkhothi kale mwina tokha kuti mwina sinkhani zokha zoti akuwafufuzewo kwa mwina ena the challenging ma decisions awo amene ankapanga the other side. So akapezeka kuti mbali nayo azipezeka kuti a judge akhala pa bench, judge wina kumapeza kuti ya decision mwana panga inali yolakwika. So zimenezo I don't think kuti zinakayenera kukhala kutero iwo anakapanga resign atamaliza ntchito yawo ngati ku chief secretary. Zimavuta bwanji kwathu kuno ku Malawi kuti pamene anthu akuyembekezera kuti mmene suchitikira papamu munthu atula yekha pasudindo koma ambiri sititula. Chifukwa chani kuti makhala kufuna beya mchere mwina mchere umavuta kukakhala kuti munthu ndiwelova. Mwina kumakhala kuti tikamakula amwe
sitimapanga plan life yathu kuno bwino koma mmene ndikuwaziwira amene alili ngati ajaji amuhala si munthu oti bwezi panopa akumanena kuti afunafunabe ntchito kumakakamira ntchito ni munthu oti mmene agwirira ntchito mu zaka zawo manekaye apapa ifo muli ndi nkhani zakuti so I don't think kuti tikamakula mutimapanga plan bwino nzekomo komano ndimafunsafunso lija in general kuti anthu osiyanasiyana akakhala kuti mwina akufufuzidwa akakuganizira kuti adachita zakuti ndi anthu ochepa sindikukumbukira kuti ndili ndi dzina limene likundifikira mwamsanga amene amanena kuti abasi ndatulakaye udindowo mumalizekaye kundi anapangapo kale anduna timati ndana auchen ali pazalewa apa akuafufuza kuti anapha munthu anapanga resign position yawo kuti mpaka na apange create koma kuchokera pamene popo anthu ambiri ndithu amakakamira maudindo and ndimaonanso kuti apart from ngokakamira maudindo samafuna even kuti mwina akaziwa zoti alakwisade samafuna even kungochivomera chinthu ichi amafuna ndithu alimbane nawo aluwe mkoti akangane mpaka na azapeza olakwa taona zambiri zomwe zakhazi kuchitika pakati pakuti mwina anthu apanga accuse kuti ino a CEO munapanga zakuti kumana amapezeka kuti mpaka na ndithu agwerule mano atani kuti mpaka na avomereze kuti napangadi koma kuona kuti yekha kudziwa pasi pa mtima kuti izizi ineyo napangadi and nalakwisa for that moral yoti azivomera munthu kulakwisa kwake nkunena kuti nsavutisenso khoti akuluakulu izi napangadi napanga ma contract mosazulukira bwino tiyeni tipite chitsogolo ndipaseni chilango change koma mpezi kuti apangabe makani akumapangisa kuti mwina khoti zononga ndrama kulimbana nawo pamene pasi pa mtima iwo akuziweruza okha akuziwa zoti izi zinapangadi makha ifa choti mwina ndife anthu fati ati azungu kuti zungu si munthu fantawana kuti anzathu azungu savuta koma ife anthufe imuziwa ndikati anthu nena inu ngati neyo ife ndi anthu anzathu ena aja azungu kwambiri even ena amapezeka kuti akutula pasi even nkhani zokhuza nawo tanawo atchulidwa zinthu zosakhala bwino amapezeka kuti akutula pasi kuti izizi zindichita compromise koma ife anthufe sikumala kukha kuno kwa malo ambiri amene amapezeka anthu amanena kuti development ya munthu ili mma stages anthu ena ake monga ngati kwathu kwanza athu akulayacho stage yawo ndiya pamwamba pang'ono kuti developed kwambiri in terms of kuganiza so mwina ma principles awo ma morals integrity amatha kuzitsata bwinobwino kuti ichi chindaphwanya lamulo ndikuyenera kuzilanga ndekha pamene ngati kuno kuti makhulupirirabe kuti atola atakupeza utachigwira chinthucho umakanabe kuti chili manja mwanga amsichi mcharex so timakhulupirira bezimene zozo kuti ati mpaka na achite kupanga proof kuti beyond reasonable doubt mamoto zimene zozo bwezi kungoziwa zoti zindalakwisa tiyentezeseni tipiteni chisogolo phunziro limene angatengepo amene alipo pano chifukwa bwana watu idalipo sonanso nthawi yawo imene amapanga ziganizo zikulu sikuti zonse ziganizo zimene adapanga zidali zolakwika zolakwikazo mwina zomwe zikuasatirazi mazina zabwino mwina anthu azakumbuka tsogolomo kuti adapanga bwezi amene alipo pano amene akhulupirira kuti mphamvu zimene ali nazozi nzawo kuyiwala kuti mphamvu amapereka nga Malawi andipena zimakhala ndi time frame kuti ikadusa nthawi imeneja muzamba ufusidwa mafunso aonepo zotani apa amene ali pano mwanena nokha tomwe yankafunso kuti ukapanga decision yolakwika imakutsatira papa phunziro lalikulu ndiona kuti mwina lero ndi mawa sizimaonekera koma over time zimapezeka kuti zinthu zichazamba kutani zamba kuonekera zamba kukutsata ndana amene ankazola zoti lero amuhala athoma athamangisa pa bench choncho kuti asakhalenso mu court ndana amene ankazola zoti amuhala panopa athoma apezeka kuti akuafufuza kumalipira ndalama ndana amene amazola zoti even a president Mutharika athoma apezeka kuti ndithu mpaka na kwaopseza kuti tubwero zalanda katundu so mawu oyamba ndiona kuti azizo zoti udindo wina uliwonse alisa zoti udindo uliwonse siwamuyaya ande ukachoka pa udindo paja ndiwe munthu wamba suti uzakhala ndi nduna suti uzakhala nduna mpaka na kalekale kandi president suzakhala president mpaka na kalekale umabwerera kukhala munthu wamba nzika wamba so nzika wamba zonse zomwe wapanga zija zimakhala kuti zimakutsata nducheza nda president adanena kamwambike na kamene kadandipasa chibi ndumakakumbukira kuti nyasi
sabisa zimaulula ni nchenche so amene alipo panowa akamapanga nyasi ata umona ngati aubisa koma nchenche zato zimatsalire kuti apa panoonongeka chabwino mkonzi kumenepo ndimene tayambira program yathu ya kwa gwanji ya lero pamene timaunika nkhani ya bambo Lloyd Muhara a judge amene akuti padakali panopa atakhala kaye pambali chifukwa chokuti ali ndi nkhani zina zokuti iwowo aunike kaye mene zitathere nkhanizo zizachita decide kapena ndi zimene zitazachite determine kuti kodi apitirira kukhala judge kapena ayi malingana ndi mkonzi akuona ngati kuti mwina bwanawa adakangopuma chifukwa adakagwira ntchito highest level mbali naye nkubwerera umaza kukhala chonchi zosapasa ulemu. Kupitirira ndi program yathu ya kwa gwanji ya lero nkhani ina ikupezekanso pa tsamba loyamba la newspaper yomwe ya Daily Times imene bwino kuti amayi wapaseni zuchedwa pati mkonzi nkhani imeneyi ndi nkhani yokuti kwa ine mwina ndi mbali ziwiri kuli chipuputa misozi imenechi komano nkhani imene anthu ambiri amapanga nayo chidwi including ineyo ndoti kodi anthu adachita zimenesiwa ndi ndani ali kuti chochitika nchani zokhala bwanji apapa chomwe tingayambe kunena chona kuti ndizoona amayi wakudandaula zona ngakhale kuti mwina boma lidakali mu masiku amene analipasa kodi pajada apasa masiku 90 days, yeah. kuti mu 90 days apepesa mayiwa yes imene ifike cha mwina 9 June panopatili pa 6 chabwino around 6 sitting yes. Yeah lero ndi 10 ndikuti tili around 61 days 61 days so izati mwina ajamfulumira mayiwe tinganene kuti ajamfulumira wani komabe amayi wafuna closure afuna closure and popereka chigamulo chicha kwa iwo ndoti closure chimayandikire kuti ino achimve kuti zinthu ndithu zatha koma mmene zikukhalira muzoti kukhangati ino kuti ayambaso ulendo wina ungodikirano zinthu mitu mwawo zinthu jankhani chasikutha panopa akukhala pa chiyembekezo kuti kodi izi zitha liti mwanena popobe kuti nkhani ina ndionena kuti kodi nanga amene anapanga zimenezo ali kuti fa ndi patenso ya closure yomweyo kuti nawonso ifa zikathaka apasa chipepesocho sikuti kwatheratu afunabe kudziwa kuti anthu amene anapanga zinthu izi akuyenera kutani kulandira chilango mmene zimayenera kukhalira munthu akapeza kuti wapezeka ndi mlandu ogwiririra andi akuyenera kulandira chilango so apapa ndoti awawa mayina a polisi alipo sikuti sakwadziwa mayina alipo koma zodabwisa kuti mwina panopo zafika mpaka na lero not even a single police officer wamangidwa nkhani imene kapena chifukwa chani pamenepo pamene ndisindimamvesesa ya chifukwa lisanalowe boma lilipo panoli anthu ena ankakhulupirira kuti amabisana mwina apolisiwo litalowa boma ilili la nyuwanili nkubwera ndi inspector general anyuwani bwana Kainja zuvuta bwanji kuti atiuze mayina anthuwa ngati mayina alipo ndithu roster ikuonesa kuti adapita anthu awa ndi awa pamavuta mpati kapena pali zina zimene sitimaziwa za nkhani imeneyi mwina nkutheka kuti akufufuza poganizira kuti amene anali apolisi amene anapita anali ambiri mwina amapitirira 50 komano kupezeka kuti azimayi amene anagwiridwa ndi about 18 sonza kuti anthu 50 sangagwirire azimayi 18 so mwina maganizo manga ndimona kuti afunano pa anthu 50 asankhe kuti weniweni amene anapalamula tchimo lili ndili ndi kuti akuyenera kudziwa nabe kuti ngati sangangoyenda chigulu onse 50 amene akudziwana kuti awiri atatu iwo unalowera which direction and ku direction meja ngati kunapezeka kuti mwina kugwiridwa munthu pa awiriwo ndoti mmodzi kapena onse akuyenera kuti kukhuzidwa so mwina panopa zomwe tinganezo kuti mwina akufufuzabe komanso koma zimezi nzosapasa chiyembekezo potengera nthawi yayitali mpaka na nkhani idapita ku khoti lidagamula kunena bwino lomwe kuti amayi apepesebe sidangonena za chipepeso idakambaso za anthu amene anachita zimezi kuti anthu amene anachita zimezi agwidwe ayimbidwe mulandu anaperekaso duration yache inadusa duration imene khoti idapereka zimene zimapasano kuti kodi anthuwa
aubisana anthu asakudziwa komwe ndimafuna ndilowere paja apolisi so ali ndi mbiri yonena kuti amakonda kubisana taonapo ndithu akupanga zinthu zingapo zoti mwina wapolisi walakwisa kumwe amapezeka kuti mwina sakuapasa chilango mmene anthu amayembekezera so mwina apapa akubisana tingatero komano mmene mwanenera kuti pasintha ma IG awiri chichitikire nkhani ndiyoti mwina ngati tikangana kuti inali regime ina mwina anthu amene amabisana wet pano pabwera ulamuliro wina ulamuliro uwu ndiposavuta kupanga kafukufuku pokhapokha ngati akuganiza kuti mwina akuyenera kupitiriza kuabisa kuma forward anthu anapalamula andi chilango cha amene mlandu wa kugwiririra ndi mlandu waukulu kwambiri so kuti azabisa ndioti akubisa chilomboto pamene now ngati anthu akulephera kufufuzana okhaokha zadongosolo zokuti izi talemba mayina akupita ndi anthu awo ine ngati munthu ine ndingakhale ndi chikhulupiriro chokuti kukhala kuti afuna ndifufuzire wakuba kankunyumba kankuti angampezana amene ali ndi ukadaulo ofufuza amenewo aulephera kufufuzana okhaokha chilungamo chake pamale panopa ndikukamba za general ndikukamba za izizi apolisi athu mwina ukadaulo ofufuza kuti ali nawo ndi iyayi khanga timene mbali imene imavutirapo chifukwa cha ambiri amene ali ngati ku CID ambiri ndoti training yo yakafukufuku ineni ya serious yofufuza sana pange ndi anthu aja kuti amango apanga promote mwina angochokera ku general duties mkungwa zoti tiyeni ku CID koma kuti apase training ineni kuti azitha kufufuza azitha kuzoa zoti ichi chimene chaonekera apapamo chikupanga link ndi chinzake ndicho kapena chinzake ndicho kuyamba kupanga connect madotsa kupanga connect I don't think kuti apolisi ali na actually nimakumbukira mwina 3 years ago tineserabe upanga story imene kuti training ya polisi ya CID ya zimakhala bwanji napeza kuti mwina 70% ya CID amene akugwira panopa ndoti sana pangepo training amango auza basi kuti mukalowa ukuku basi choyenera kupanga ndi chakuti koma training yeneni kuti athe kupanga training yoti azitha kupanga follow up my issues I don't think kuti amapanga fachake nthawi inake ndikumbukira ya malemu Bob Ntekamama achemerera kuti adatrenedwa ndi FBI kind forensic detective woziwa bwino zumavuta bwanji kuti tatumize apolisi athu kuma training ofunikira nanga ngati akulephera kuchita investigate okay maybe for me straightforward issue nanga complicated ya munthu okuba amene amasiku ano amene amaziwa kuti tikaba tizifufuta chonje angatipase chiyembekezo aya papo kwa ineyo ndi chiyembekezo sinimakhala nacho chifukwa choti mmene maonera my investigations awe amakhala basic amangokhala chazoti mmene ungaganizire iwe ndine kuti chinthu chachitika tingoganiza kuti ichi chabande kuti ndakuti koma kuti tipangeka kumveka bwinobwino nkuzilondoloza zinthu chandikuona ngati kuti zimativutirapo pang'ono chabwino ndikamakamba nkhani ya polisi chonchi ndimakudirani nkhawa nkuti kuti alamu akuonera zimenezi chifukwa ngati alamu akuona zimezi mkoza kugona panja mukunyoza kwambiri kuti munthu ukamaenda nenkango mayamba kuopa mauzolowera nkango mumatha kusisita mkozi alamu atunga polisi nde tikamakamba nkhani ya polisi timazati nsayikangire kwakuya atha kunimbira foni cha matu ndinagone nawo kwanuko andekuzamwaezi atimanyita pajamaziyaiamakisa chabwino tipite ku break mukuonera kwa Gwanji lolemba pa 10 May 2021 ndili ndi Nkonzi Chikoko mbali yako no muli ndine Ndevu Zamwayi tipite ku break tikabwa pamene kuti pitirize ni nkhani zina. You can get the latest news happening around you right on your mobile phone by subscribing to 1895 on Airtel. For English news, send Times to 1895. For Chichewa news, send Time to 1895. For TNM, send the word Times to 1895 for both Chichewa and English news. Stay updated with current affairs with Times. Terms and conditions apply. It's about time. Kwacha! Kwacha!
Join the nation in celebrating Malawi's founding father Ngwazi Dr. Kamzubanda on 14th May 2021 under the theme Kamuzu, Pride of the Nation. Place a commemoratory message in the Daily Times, Times Television and Times Radio. The deadline for booking messages is 11th May 2021. Call us today in Blantyre and Zomba 0888 411 544 and in Ilongo and Mzuzu 0887 005 793. It's about time. Pamene wena amati kanthu nkhama, wena amati mwayi suponya mwini. Peza ni mphoto zankhaninkhani mu mpikisano wa changu pamalo promotion ndi Times Radio komanso Times TV. Tumizani message yolemba changu ku 1895 kuti mukhale ni mwayi owina mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo Mazda Demio. Mpikisanowu ulipo mpaka na pa 30 June chaka cha 2021. Tumizani ma message ochuluka kuti mwayi wanu uchulukenso. Ndondomeko zonse zoyendesera mpikisanowu zizatsatidwa. It's about time. Tikulandireniso pamene tupitirira ndi programu ya kwa Gwanje pa 10 May lolemba 2021 ndili ndi Nkonzi Chikoko mbali yako muli ndine ndevu za mwayi Wonder Msisia. Nkonzi tipitirire ndi nkhani zathu. Nkhani ina imene kupezeka pa tsamba loyamba la The Nation newspaper ndiyo kuti achakwera aganizaso pa zomwe adachita atawachonsa a Ken Kandodo ngati nduna yoona za ntchito atatchulidwa mu 6.2 billion kwacha drama za COVID. Anali pa ulendo opita ku Mzuzu. Ndi akudusa cha mkasungumo anazati kumuzi kwa nduna angawo. Pochita ka whistle stop pamenepo adachitapo ndemanga. Kuti khangati nduna ipena pacha anthu anzake ayipweteka fa sinaziwe zimene zimachitika. Sukhala bwanji kuni nkhani imene? Mene taona mene zalemba newspaper Nation nkhani yo fate number kuimva padzana bacha kumano kumati kuti zachitikadi a president ida na mawa menewo kwa ineyo ndi nkhani yo khumudwisa in the sense kuti a president anapanga act on Mphekesera kuti ndo mene ndi waukulu amakumana ndi anthu ambiri osiyana anthu ena amakhalidwe oyipa anthu ena okonda kukhomerera anzawo. So a president akakhala kuti mwina akupanga act azikhala kuti mwina ali ndi information yokwanira mene zatenga kanthawi kochepa kuchokera pa nthawi mwana achosa kusafika nthawi imwe apanga realize kuti mwina zinezo zolakwika. Anakakhala kuti mwina anapereka anauza anyamata intelligence kuti afufuze ayang'ane kuti ndi chani kwenikweni popeza nduna yawo yatchulidwa asanapange act. I think isana kafika pa level yomakhanga kuti no akupanga regret decision yawo. Kodi sakumakhala under pressure ndafusaso momwe makumana nawo kuti kodi zinazimu mapangira under pressure zimene zijamachita pa Sunday. Akadakhala kuti iwo asadachose akandodowa. Monday anthu akadayankhula zotani. Was that some of zinthu zimene zimayenda mutu mwawo mmene amapanga kukonzekera speech yawo imadayankhula pa Sunday manager mmene amanena kuti achosa Kandodo chifukwa choti mu report imo specifically matchulamo kuti adatenga ka 6 hands kakuti mmene amapita kuti amapita nawo ku South Africa. Kodi do you think kuti adapanga zimene mwamsanga pofuna kuti achepese mkwiyo wa anthu umene nthawi imene jada wachita kunena nawo sovomereza kuti anthu ndinokwiya inenso ndinokwiya? Ngati zinali choncho ndoti zinabezo lakwika chifukwa chokuti chilungamo chikuyenera kukhala chilungamo akuyenera kuyendera chilungamo osati kusangalatsa anthu kuti asangalatse anthu mmene mukudziwira inu mmene zimakhalira udindo ngati umene udindo ndi waukulu kumabwera anthu ambirimbiri ma decisions ambirimbiri oti a president apange ndipo amayenera mwina kupanga konzati
kupanga check kuti decision iyi ipange bwanji kapena kuti information ikubwera bwanji. So kuti tinene kuti asangalase andevu zamwe ayimbali nayo ndiyo zimakhala zovutirako chifukwa chokuti sakuziwa why you are doing what you are doing. And mukakhala kuti niyo intention yanu ndiyongofuna kuti mupweteke munthu ndiyo anthu ambiri azingovulala akati azitengera zofuna za anthu. System government in the system simatengera ma emotions a anthu. Anthu kaya atha kulankhula koma ngati president ayima pachoonadi akwenera kuyima pachani pachoonadi chifukwa chokuti mmene tikudziwira government singasangalase wina aliyense. Ndipamakhala decisions ena ake onena kuti anthu ena amakwiya nawobe koma chikakhala kuti chinthucho ndichoona simakhala kuti ndichoona mmene anapangira atekeze ngati mmene amasankha cabinet yawo yoyamba anthu anayankhula zambirimbiri zamabanja zachani koma president anayima chifukwa chokuti chinali choti iwo akuchikhulupirira ndipo chinali choona. So kunena kuti apapa kuti apangira pressure ya anthu I don't think kuti zitokhala zinthu zolondola potengera ndi mmene kukula kwa position manager. Tita apaki ataifufuza nkhani imene public accounts committee ya nyumba ya malamulo adakambaponso amadzudzula anthu akunduna wa leba kuti mwapwetekesa nduna anu kuti chinali chiyambi choonesa kuti mwina mmene mukunenera munkozi kuti president adachita mwina chiganizo chimene mwachangu asanayiunike thunthu ya nkhani yonseyi nkuma yankhula mmene ayankhulira papamo zimene anthu akufunsa anu kuti kodi mmene zuteno muli chana president. Are you saying kuti you are considering reinstating him or what are you saying? Apopo mwina reinstating him ndi issue ina chifukwa choti ndi prerogative yawo kuti asankhe munthu. So imene ndi issue ina komano the thing is kuti zikuoneka kupoera kuti munthu analakwiridwa. And munthu akalakwiridwa kupanga suspect kuti mwaba ndi chinthu choti chimayipisa reputation yanu. Mukakhala kuti munthu level yako he has been a cabinet minister, has been an MP, agwirapo ntchito zina zikuluzikulu nkumanena kuti munthu iwapa. I don't think kuti zinachitira ubwino anduna pa nthawi imeneyoyo powaganizira kuti anapanga tchimo loti probably sanalakwise. So apart from kuti zupita bwanji chitsogolo koma ndongofunika ndithu kuonetsetsa kuti ka image kamene koko kabwenzeresedwe I don't know kuti athandiza bwanji kuti image yawo ibwerere. Mukawerenga nkhaniyo mmene yalembedwera mu news mwako president akuna kuti amaziwa kuti anthu ena ngabodza ati even mu office mwawo makhala anthu ena kuti amafuna kuti azinena zabodza ndi going forward ngati apapa aona kuti mwina adachita mfulumira zaphunzise zotani pofuna kupanga ziganizo zawo kuti akapanga chiganizocho chisamakhala kuti tizichikayikira kuti kodi munachita kusintha potengera padzana kapena chanchani akhale odekha mtima bwanji pofuna kupanga chiganizo chokuti kapata dusa nthawi yayitali bwanji azayimabe pa chiganizo chomwecho. Ndikanoto office manager ndi office yamwayi kwambiri chifukwa chokuti ukakhala pa udindo umene uja zinthu zikamachitika pamakhala anthu ndithu mbali mokuthandizira. Ali ndi department ndithu ya mphamvu ya intelligence yomwe imayenera kumaoneka zinthu ngati zimenezo zanakatha kuunika kumayambiriro komwe kenako pamabweranso anthu ena ake kuyang'ana information ya anzawo aja komanso mmene timaziwira andale pamakhalanso akuchipaniso intelligence achipani kuti azithandizira kumbali za ndale ena kumbali ya dziko. So akamva maganizo so anthu amayenera kulemba mareport every day iwo ajaleka atopanga kufusafuso kwa anyamata intelligence mbali zonse kaya magulu atatu afusa atumiza same question of ndadikira answers aone kuti answers aja kugwirizana that's the way atopanga chiganizo chandi. So kupita chitsogolo ndoti azigwirisa ntchito mwina ma office onse mene amayenera kukhalira azigwirisa ntchito ma advisors awo mene amayenera kukhalira komanso ma heads ama department aboma ngati mene ilili National Audit Office ndithu anakati mwina afusa aheads sinduna kuti sanafuse koma anakaafusa kuti izi zikuthandiza chani mwina interpretation yawo inakakhala yomveka kapena yosiyana ndi mene interpretation yomwe anali nayo pa nthawi mwampanga chiganizo. So my heads of departments pali mwina mbali ngati ya ICB aone kuti level apapa ya corruption athakungofusa kuti mmene muchionera apapa level ya corruption ilipo corruption kapena palibe. So zinthu ngazimenezo ali ndi office kuti atha kuwathandizira kumapanga chiganizo. Nkhani ndi yaikulu ndiona kuti president asamaope anthu kuti chiganizo chawo mwina anthu achidzudzula azikhala nji kuima ndi pa malo pa chilungamo chifukwa ngati chilungamo chake nchoti anduna sanatani sanabendalama
kapena sanasokoneze ndalama ndiye kuti chilungamo ndi chimene chocho panalibe kusintha kwina kulikonse kaya anthu ayankhula zambiri kaya anthu sayankhula koma chilungamo chake ndi chimene. Now titayesezera kuti ikafika kumapeto nkhani kuoneseratu kuti adala kuisa president awutani kuti akonse number 1 number 2 agere kandodo kuti afire kuti ineyo ndi anthu azindikira kuti ine sindalakwe atani pali mbali ya president komanso ageni watani zikhale bwanji ngozi. I don't know whether utakuyanka mafusa meno koma ni mafusa oti tufusa angopita straight chomwe mukuthandiza nchonena kuti mene tuganiza kuti munthu wavulala munthu waibisidwa mbiri so tintani kuti dzandale kuti basi dzandale poteza tingotere poteza tere kapena mwina pa makhala njira ina yake yoti nkutero ndakumbukira nduna ndimakamba kuti anapangapo resign aja amanduwa Joe Manduwa ande ya nkhani yonso ndakumbukira chifukwa chakuti titanipo itatha nkhani yawo kukhangatana zabwenzeresa pa position ya so zikafika pamene popo I think ndi udindo wawo wa office yawo ya president kuganiza kuti tipange bwanji chabwino ulendo omwewo wopita ku Mzuzu amachita ti ma whistle stop mene pena pakasungwa dayankhula zimene zizizi anthu ena amene amaone ama whistle stop amenewa akuti president mwaganiza bwanji kumabwera tu anthu ambiri pamene tili munyengo imene tikuloleza anthu 250 okha kuti azikhala malamuzi chifukwa choti covid tili ni mantha kuti ikhoza kubweranso wave ina yachitatu adaganiza bwanja president chifukwa ma whistle stop mabwera anthu ambiri andi kuona zithunzi zimene timaona zinali zokuti ndithu anthu osavala mamaski adaganiza bwanja president ndizovuta kuti anene kuti pabwere anthu 250 okha pa msonkhano pamene paima president so mwina chomwe anakenera kupanga chinthu ndikusayima anakangopitirira kuti akafike kumwe amalowerako posayankhula ndi anthu chifukwa chokuti paliponse pamene waima president anthu amazazapo so popanga avoid kuti pasakhale chipirikiti ngati chimenecho pasakhale anthu asayike pa chiopsezo cha covid I think anakangopitirira usayima so ndirokuti adaganiza bwanji president mulephero yanga kuti sindakhale kuti president tumufusa faineta ndifuseni ine chabwino mwina anaganiza bwanji pamene sadaganize bwino president samayenera kuti azipanga ma whistle stop nthawi ngati inoyo mene muneneramu so ine kwa ineyo sadaganize this was a wrong decision, he shouldn't have done it and I hope amati ndi iwo ngokumva boma lawo ndirokumva akumva feedback imene tikupereka kuti izi sizinachite bwino tinkablemana December ija chaka chatha kuti tidakomedwa kuyamba kupanga kama maphwando zidatibweteka izizi pano pali chiopsezo cha third wave and zopezeka sokuti a president ndamene akutsogolera kukhanga tikuphwanya malamulo omwewo so apapo mene mwanenera kuti sanaganize bwino I totally agree komanso chisanzo chomwe akupereka kwa anthu ndi chotani panopa anzathu okonda mpira akulira kwambiri magemu akupempha kuti tionjezeni nambala ndikukaniratu kuti yayi sitingakwanise kuonjezera nambala komano mbali naye pezeka kuti palibe chomwe akuapanga anthu akaphwanya malamulo so chachikulu chomwe ndingapemphe nchonoti president azionesa chisanzo chabwino kumakhulupirira zomwe akuti number 1 citizen chilichonse chimamachita chimakhala ndi impact kwa anthu ambiri timakhulupirira timayang'anira iwacha so has to panopa akuyenera kupereka chisanzo chabwino cha covid so ma programs awo azionesesa kuti either pangadi here to 250 au tomena anaikira kapena ndithu kungopanga avoid public appearance fuka chokuti public yo chamata katukira kugulu ndoti pamazaza anthu so pakazaza anthu monga tukuziwira kusalima kukoneka ngati kuti ndithu kuli gwedegwede kasungu ndi salima sipatali so topezeka kuti anthu kuchoka peni pachakafika uko and kuti tiziyambire bola tingatire kuti covid oyamba uja amagwira kwambiri amatiza town komano kuti tiyambire mmidzi ndio tizitivuta kwambiri chabwino ya president feedback ndimene apa sibudachite bwino ma whistle stop amene aja mukadaunika chifukwa anthu amene amabwera kumene kucha adali oposa malingana ndi ma guidelines amene alipo ndengati iniyo muziphwanya ma guidelines
nanga citizens ena ndi asachita bwanji a task force alephera kuyankhula bwinobwino chifukwa khoso ali pa plasma azuzula bwanji big azuzula bwanji bwana ife ni nkonzi tikukuza na president kuti simudachite bwino chifukwa choti kumabwera anthu oposa zimene tayika ngati ndondomeko zolimbana ndi COVID-19 pamene ponso ndi pa msiriziro pa programu yathu ya kwa Gwanje nditokoze Rex Chikoko amene ndi mkonzi wathu wa Daily Times ndathokoza mkonzi mbali yakuno mnali ndi ine Ndevuzamwaye Wonder Msisia pitirirani kuonera ma program otsatirapo mpano pa Times Television TTV komanso pa Times 360 Malawi Facebook page komanso kumvera ma program otsatira pa iresi yanu ya Times Radio. Goodbye.